Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Oix dangh maengc yiem Ziouv ceix bun, maaih bun Ziouv gunv, ziangh maengc gengh maaih doix-dangh. Yietc hnoi jiex hnoi, mbuo kungx zoux dorngc Tin-Hungh. Mv baac Njoux Ziouv gengh korv-lienh haic mbuo dauh dauh. Doix dangh maengc muangx Ging-Sou gorngv, se gorngv zuqc meih oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, taux dingc Njoux Ziouv, ziangh maengc cingx haih doix-dangh. Ziouv hnamv mbuo camv, mbuo ganh gengh zuqc muangx ninh waac. Doix-dangh nyei maengc maaih zeiz sueih ganh hnyouv oix. Se muangx Ging-Sou zipv daaih longc njaaux ziangh maengc. Doix-dangh nyei jauv mbuo zoux daaih taaih Ziouv Tin. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic aac, yie a'hneiv nyei zipv wuov dauh dauh mienh muoz-doic lomh nzoih jiu tong yiem naaiv oc. Nor se gorngv meih daauh hnoi dongh wuov meih muangx dienx taaih naaiv, oc, se za'gengh yaac a'hneiv zipv meih lomh nzoih nyei jiu tong yiem naaiv oc. Nor se gorngv mbuo nyei doic haaix dauh oc mv gaengh duqv muangx dienx taaih bun mbuo mbuox deix ninh mbuo lomh nzoih nyei daaih hoqc naaiv Ziouv nyei waac, Ziouv Tin-Hungh nyei Ging-Sou. Oc, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo gorngv taux baengh fim nor, mbuo hnangv haaix nor hnamv? Maaih ziex nzunc nor mbuo haiz mienh muoz, mbuo haiz mienh gorngv, O, meih hnangv naaic zoux naaic maiv baengh fim bun yie nor, mv baac mbuo mv nangh haiz fai mbuo mv haiz jiex ganh dauh gorngv, O, tov zuiz yie maiv duqv zoux baengh fim bun meih. Mv baac kungx duqv haiz gorngv meih mv zoux baengh fim bun yie. Mv baac ih hnoi mbuo mangc ga'naaiv Ziouv Ging-Sou naaiv oix jiex daaih norm leiz-baaix faam mbuo duqv haiz wuov fin-saeng yiem Meiv Guoqv oc gorngv taux wuov I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo zuqc kouv aqv. Ninh mbuo oix zuqc jiez gorn oc baaux naanc zingh nyei nzung, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv aqv. Nor ninh mbuo gorngv, Yie mbuo naaiv nor zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv. Mangc ga'naaiv Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo ndongc naaiv camv. Yie mbuo ndongc naaiv butv zoih maaih kuh yiem kuh nyanc, nyungc-nyungc maaih nzoih nzengc, weic zuqc yie mbuo se maiv duqv zoux zuiz. Weic naaiv aqv, Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo. Oc, mienh muoz-doic, mbuo zuqc faix fim. Se gorngv oc mbuo maaih kuh yiem kuh nyanc, mbuo mv dungx kungx hnamv gorngv, Naaiv se Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yie, weic zuqc yie zoux horpc Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix. Maaih mienh yiem naaiv baamh gen mienh butv zoih camv gau, weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo pienx ganh dauh nyei nor, ninh mbuo zoux maiv baengh fim bun ganh dauh hnangv ziex dauh yiem naaiv I^saa^laa^en Mienh. Butv zoih nyei mienh butv zoih camv jienv faaux, jomc nyei mienh jomc jienv njiec, kouv ga'naanh jienv njiec nor aqv. Ziouv nyei Ging-Sou daaih donv mbuox ninh mbuo zuqc goiv hnyouv, maiv goiv hnyouv nor kouv aqv. Naaiv se maiv baengh fim nyei jauv. Ninh mbuo oc zorqv Ziouv nyei baengh fim nyei jauv zoi guangc. Ih hnoi naaiv mbuo muangx naaiv fin-saeng gorngv borqv jienv naaiv mingh oc, Aa^motv Sou. Jiex daaih wuov mbuo doqc Aa^motv Sou da'5 zaang da'1 mingh taux da'6. Nor ih hnoi fin-saeng lengc jeiv nyei oix gorngv taux yiem wuov da'7 wuov, Aa^motv mbuox ninh mbuo gorngv, Meih mbuo zoux nyei maiv horpc nyei jauv, Meih mbuo zorqv horpc nyei jauv zoi guangc nor, ninh mbuo oix zuqc muangx, oix zuqc haiz. Kungx I^saa^laa^en Mienh qiemx zuqc muangx Ziouv nyei waac hnangv fai? Se maiv zeiz orqc. Yie liuz zanc fih hnangv nyei mienh muoz-doic dauh dauh, hnoi-hnoi mbuo qiemx zuqc muangx Ziouv nyei waac, bun Ziouv nyei waac zorc mbuo nyei maengc, donv mbuo nyei maengc, bun mbuo haih zoux horpc orqc. Nor hnangv naaiv yie juix naaiv ziangh hoc bun mienh muoz-doic muangx naaiv fin-saeng gorngv nor, oix tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo za'gengh nyei bieqc hnyouv Ziouv Tin-Hungh nyei waac liuz yaac ei jienv zoux oc. Maaih zeiz sueih ganh nyei oix, se muangx Ging-Sou zipv daaih longc njaaux ziangh maengc. Doix-dangc nyei jauv mbuo zoux daaih taaih Ziouv Tin-Hungh. Mbuo laaic duqv zoux zuiz naaic, kungx mingh hienx auv hienx nqox, mingh zoux zaqc mborqv mienh nimc mienh benx zuiz hnangv. Mv baac Tin-Hungh heuc ninh nyei mienh zoux nyei jauv se oix zuqc zoux baengh fim. Baengh fim nyei caux mienh caux muoz yaac oix zuqc zoux horpc nyei jauv hnangv. Yie gorngv taux jang wuov, Amos wuov gorngv taux baengh fim laanh caux laanh wuov, mangc gaax Tin-Hungh nyei hnyouv haaix nor oix. Yie mingh mangc Mai^gaa Sou wuov, ninh gorngv, ninh oix bun meih buatc, O baamh mienh nyei dorn aac, dongh longx nyei jauv se dongh naaiv aqv, dongh Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo zuqc zoux. Naaiv se Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo maaiz maaic, mbuo zoux haaix nyungc yaac baengh fim nyei caux mienh. Mbuo mv longc jiex ndaangc mienh nyei. Weic zuqc ih mienh naaic, mienh benx mienh kungx oix bun 5 ndorn mienh, diex hnoi ninh oix longc 10 ndorn nzuonx. Leih naaic doix-dangc mbuo bun nyei buonv. Aengx mbuo ih zanc bun yietc tongv cuqv mienh, diex hnoi mbuo longc i tongv nzuonx, aengx doix-dangc nyei buonv. Mienh zungv jomc gorn siangx zuqc tengx mbuo gaav nyei. Aengx mbuo hnamv jienv bun ninh gaav naaic, zien-zien naaic mbuo mv zeiz gaav ninh, mbuo cingx aengx wetv ninh gauh camv deix, aengx luv ninh gauh camv deix. Tin-Hungh mv oix naaic. Aengx taux korv-lienh, gorngv Tin-Hungh oix nyei jauv se baengh fim nyei, yaac maaih korv-lienh nyei hnamv mienh, yaac yangh caux Ziouv Tin-Hungh zatv ganh aiv nyei yangh. Hnangv nor zatv ganh nyei aiv yangh. Mbuo nyei maengc yiem naaiv jiu-baang mv zeiz gengh yangh, yangh mbuo nyei maengc. Mbuo mangc buatc mienh gox mienh, mbuo haiz korv-lienh gorx. Mbuo mv haih hemx gorngv mienh gox mienh naaic ga'sie lortc dortv gorx, lortc bortv gorx, la'zaav gorx, donc gorx, zoux sic naaic zoux siepv deix maah. Se gorngv ninh haih zoux siepv nyei, haih hnangv meih hnamv nor, ninh caux zuqc gox. Gox zoux bun ninh hnangv naaic, mbuo mv bieqc hnyouv. Se mbuo mv mangc naaic aqv. Mbuo gorngv, O, korv-lienh gorx, meih gox aqv, zueiz jienv naaiv, yie zouv bun meih nyanc, yie mingh zaangh daaih bun meih nyanc oc, meih mv duqv dongz dangh ndorpc. Cong-Mengh Sou 5 zaang 9 yiemc gorngv, Ziouv Tin-Hungh youx haic mienh waaic mienh nyei jauv, mv baac hnamv dongh wuov kungx oix lorz caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei. Mbuo ih hnoi daaih naaiv zaangc Tin-Hungh, mbuo daaih doqc Ging-Sou, mbuo daaih daux gaux, naaic se mbuo zunc lorz dongh horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Za'gengh oix zunc taux zaaic, zunc taux duqv. Hnangv ตำรวจ zunc janx-zaqc hnangv nor, zunc niouv ndongc haaix camv, zorqv ganh nyei maengc nzengc, haih ndorpc zong jaax daic yaac mv gunv, naaiv zunc taux zorqv duqv janx-zaqc liuz, maiv bun daaih janx-zaqc mingh zoux doqc dieh dauh. Naaic เพื่อสู้ zunc se hnangv nor. Mbuo ih hnoi mbuo zunc Tin-Hungh nyei hnyouv, zunc Tin-Hungh nyei, horpc Tin-Hungh nyei jauv se lorz Ging-Sou, mbuo oix zunc hnangv nor zunc. Zunc gau liemh mv duqv njormh bueix gaux yaac doqc Ging-Sou. Jiez sin nziouv nyei yaac doqc Ging-Sou yaac daux gaux, yaac mingh zoux leiz-baaix, guangc jienv ganh nyei ziex nyungc, guangc jienv zinh nyaanh nyei ziangh hoc yaac mingh zoux. Ih hnoi mbuo daaih lorz zoux leiz-baaix naaiv nor. Tin-Hungh nyei mienh se gorngv mv maaih baengh fim yaac mv zunc caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei jauv, mbuo mv maaih haaix nyungc daaih a'hneiv Tin-Hungh aqv. Mbuo naaiv daaih ga'naaiv waaic. Se gorngv mbuo aengx mv zoux deix, mbuo mv maaih haaix nyungc daaih a'hneiv Tin-Hungh. Yie jangx zuqc wuov, yiem Ging-Sou yaac gorngv taux maaih dauh bieiv, ninh maaih dauh bou nor, ninh cingx longx hnyouv haic wuov dauh bou. Ninh gorngv mbuox Yesu gorngv, wuov dauh bou naaiv muangx waac haic, haaix nyungc yaac tengx ninh zoux nzengc aqv. Ninh a'hneiv haic. Wuov dauh bou zoux nyei jauv naaic longx hnyouv ninh camv gorx, ninh a'hneiv haic. Wuov dauh bou siemv duqv bun ninh daic daaih heuc Yesu zorc. Mbuo ih hnoi mbuo mv maaih haaix nyungc daaih longx hnyouv mbuo Tin-Hungh, mbuo ganh naaic ga'naaiv waaic. Mv baac mbuo a'hneiv mbuo Tin-Hungh se yiem mbuo zoux baengh fim laanh caux laanh, yaac oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, dongh norm dorngx mbuo zoux nyei sic. Amos mingh zunh doz mbuox ninh mbuo nor, mv baac ninh mbuo aqc duqv muangx gau, ninh mbuo mv oix muangx. Ninh gorngv heuc Amos, meih mingh zunh ganh norm dorngx, mv duqv daaih zunh naaiv. Yie mbuo baengh orn nyei, yie mbuo buangv hnyouv njien-youh, yie mbuo maengc mv zuqc daaih njaaux yie mbuo haaix nyungc. Yie mbuo maengc duqv longx nyei jauv gaux aqv. Yie mbuo mv zuqc aengx duqv gauh longx naaiv aqv. Meih mv zuqc daaih njaaux yie mbuo liuz, diex hnoi yie mbuo aengx duqv gauh longx naaiv. Mv baac ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo longx lauh nzengc aqv. Nor ninh mbuo zunc ninh. Hnangv nor jangx ninh sai gorngv, duqv zunc yie lorqc, yie daaih naaiv naaic Tin-Hungh fungx yie daaih. Yie daaih zunh doz yiem naaiv nor, mv zeiz weic zuqc yie guai, mv zeiz weic zuqc yie haih zunh doz, mv zeiz weic zuqc yie zunh doz kuh muangx. Mv baac yie maaih gorqv-zeiv nyei fienx Tin-Hungh heuc yie daaih gorngv mbuox meih mbuo. Naaiv zien nyei dieh hnoi mbuo zuqc kouv aqv. Yie gorngv zien waac bun mbuo, yie mv zeiz daaih gorngv kuh muangx, mbuo longx hnyouv yie. Da'cietv yiemc wuov ninh gorngv, meih mbuo zorqv baengh fim nyei jauv tiuv daaih benx im nyei jauv. Baengh fim naaic gaam haic. Mbuo zoux baengh fim nyei bun yie naaic, yie kuh hnyouv kuh yiem gorx, yie haiz hnangv nyanc dorngh nor kuv haic. Mv baac im nyei jauv naaic mv kuv. Meih zoux bun yie im nyei jauv naaic, yie diev jienv nyaux jienv m'nqorngv diev, kouv haic. Mv baac longx nyei jauv naaic mv zuqc diev, daaih mbu'ziex yaac mv gaux, hnangv lungh yuoqv lungh maaih nziaaux laangh nyei buonc mbuo nor. Daaih mbu'ziex yaac haih longx hnyouv jiex, yietc zei daaih camv yietc zei njien-youh. Mv baac nyungc baengh fim longx nyei jauv bun mienh naaic, ninh tiuv benx im nyei, mienh naanh duqv diev. La'zorv baengh fim nyei jauv zoi njiec ga'ndiev ndau. Yie gorngv mbuox mbuo, da'yietv oc, baengh fim se laanh caux laanh zoux nyei sic, jangx jomv zeiz caux Tin-Hungh. Mv baac caux Tin-Hungh horpc hnyouv, righteous, yie mv maaih mienh waac gorngv oc, righteous, righteousness, se benx mbuo caux Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo yietc dauh mienh mbuo maaih i bung, mbuo nyei Tin-Hungh caux mienh hnangv wuov. Mbuo zoux caux Tin-Hungh, righteousness. Mbuo caux mienh, justice. Tin-Hungh buatc ninh nyei mienh zorqv baengh fim nyei jauv laanh zoux bun laanh naaic, kungx waaic nyei jauv hnangv, maaih baengh fim orqv nyei jauv hnangv. Tin-Hungh nzauh haic. Tin-Hungh nyei hnyouv mun haic. Se gorngv meih mbuo buatc mbuo fu'jueiv laanh zoux doqc bun laanh, mbuo haiz kuh yiem hnyouv gorx, o, nyei fu'jueiv gengh ziangh horngh gorx, laanh zoux cunv laanh, wuov hnoi dauh zuov donx dauh, dauh zuov donx dauh, wuov dauh gorngv-baeqc nduov donx dauh, gorngv-baeqc nduov donx dauh, mbuo duqv mienh hnyouv mun gorx. Tin-Hungh buatc ninh fu'jueiv zoux naaic, Tin-Hungh hnyouv mun gorx. Ninh mbuo mv daan zoux naaic hnangv, ninh mbuo zoux bun Tin-Hungh nyei buonc oc, yaac kouv caux Tin-Hungh nyei jauv yaac mv horpc, ninh zoi njiec ga'ndiev ndau wuov. Muangx Ging-Sou gorngv, se gorngv zuqc meih oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, taux dingc Njoux Ziouv, ziangh maengc cingx haih doix dangh. Ziouv hnamv mbuo camv, mbuo ganh baengh fim nyei jauv, jangx gorngv laanh caux laanh zoux nyei jauv yaac hnangv nor. Caux Tin-Hungh zoux nyei jauv, lorz Tin-Hungh wuov diuc jauv, ninh mbuo zoi njiec ga'ndiev ndau. Yie oix zorqv diqv dien naaiv benx mbuo baengh nyungc zeiv. Meiv Guoqv nyei geh, Meiv Guoqv nyei geh naaic longc daaih zoux haaix nyungc? Meiv Guoqv nyei geh naaic longc daaih bun cing taux Meiv Guoqv, bun cing taux mbuo yiem naaiv nyei wuov hieh dungz, njaeh hieh juv nda'maauh. Naaic ninh mbuo mv maaih haaix nyungc benx ninh mbuo geh. Mbuo loz-hnoi wuov nda'maauh oix mbiuv ninh nyei dorngx, ninh nyaiv nyaiv nduov ndiangx-gorn. Ninh bungx yie ziec jienv ganh dauh nda'maauh taux gorngv, Hov, naaiv yiem mv duqv. Naaiv maaih wuov dauh nda'maauh nyei geh nyei. Hieh juv taux ninh nyei buoz mv laic nyaiv, guangc ndiangx-gorn mv duqv nyaiv ga'ndiev ndau. Nyaiv liuz bungx nzauc yie an jienv wuov. Dieh dauh hieh juv taux gorngv, Ov, naaiv daaih mv duqv, naaiv maaih hieh juv nyei ganh dauh yiem naaiv hieh juv nyei geh naaiv. Meiv Guoqv nyei geh daaih bun cing taux Meiv Guoqv. Ih zanc yiem Iraq, mbuo maaih Meiv Guoqv nyei geh bungx faaux gu'nguaaic mingh, bun cing taux Iraq maaih Meiv Guoqv nyei mienh yiem nyei. Vietnam mv maaih jiex Meiv Guoqv mienh yiem. Ih zanc Vietnam jiez gorn caux Meiv Guoqv mienh longx. Ih zanc ninh mbuo bun Meiv Guoqv nyei geh ndaix jienv you ndiev Saigon, bun cing gorngv Vietnam zanc maaih Meiv Guoqv nyei president yiem wuov. Cambodia zinh ndaangc yaac mv maaih Meiv Guoqv, caux Meiv Guoqv mv horpc. Ih zanc yaac jiez gorn caux Meiv Guoqv longx. Cingv Meiv Guoqv bieqc daaih zoux saeng-eix. Liuz ninh mbuo mv daan bun Meiv Guoqv nyei geh ndaix yiem wuov hnangv, ninh mbuo nyei geh yaac zorqv Meiv Guoqv nyei geh caux an jienv gu'nguaaic juangc jienv. Mbuo heuc lunh jienv forv, nyapc jienv forv, ndatv jienv oc, borng jienv ninh mbuo nyei geh ceix ga'ndiev. Naaic bun cing caux haaix nyungc? Bun cing gorngv ninh mbuo zipv Meiv Guoqv nyei mienh. Nzunc hnoi mbuo mangc taux naaiv, yiem Muslim nyei deic-bung, geh yiem haaix geh ndaix gu'nguaaic hlang nyei dorngx fai? Zoi njiec ga'ndiev ndau, mv daan zoi njiec ga'ndiev ndau hnangv, dorh zaux mbaaz. Naaic mbuo ga'naaiv hngongx mbuo yaac hiuv duqv nyei, ninh mbuo oix mbuo nyei. Ninh mbuo mv zieqv mbuo, ninh mbuo mv bun mbuo yiem wuov. Mv daan yietc dauh hnangv, ziex dauh zuangx jienv mbaaz, juangc jienv hlienx tin hlienx deic bun mienh mangc. Bun cing gorngv ninh mbuo nzorng haic mbuo, ninh mbuo youx haic mbuo, ninh mbuo mv a'hneiv mbuo, ninh mbuo mv maaih longx nyei jauv caux mbuo. Aengx maaih deix caux buov. Naaiv gorngv taux hnangv jangx nor, ninh mbuo zoi mbuo geh njiec ga'ndiev ndau. Yiem Ging-Sou gorngv Tin-Hungh gorngv mbuo, Tin-Hungh nyei mienh zoi caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei jauv njiec ga'ndiev ndau hnangv nor. Mbuo nyei nzuih mv gorngv, mv baac mbuo zoux eix leiz gorngv duqv cing haic. Tin-Hungh haiz mbuo dangx hnyouv ninh, mbuo zorqv ninh cuotv. Hnangv nor Tin-Hungh cingx daaih gorngv ninh nyei baeqc fingx mienh, mv gunv ninh mbuo mingh zoux leiz-baaix nyei, mv baac ninh mbuo mv noic duqv leiz-baaix ziangx oix tiux haic aqv. Gunv longc baaix zaangc Tin-Hungh nyei mv nor duqv ziangh hoc oix tiux haic aqv. Maaih dauh Janx nor, ninh gorngv se yie oix gorngv lorqc, mingh muangx ninh mbuo baaux nzung yaac kuh muangx, ninh mbuo zunh Tin-Hungh nyei doz gorngv taux Tin-Hungh aqv. Ninh mv oix aqv, lorz jauv biaux cuotv aqv. Hnangv nor mingh zoux leiz-baaix se mv zeiz ninh mbuo oix nyei jauv, mv zeiz ninh mbuo maaih hnyouv nyei jauv bun Tin-Hungh nyei mienh. Ninh mbuo maaih ganh nyungc gauh oix zoux jiex zoux leiz-baaix. Ninh mbuo maaih ganh nyungc gauh oix zoux jiex ninh mbuo baaix zaangc Tin-Hungh. Tin-Hungh buatc nyei, Tin-Hungh haiz nor, Tin-Hungh haiz hnyouv mun nyei. Ninh mbuo mv qiemx zuqc, mv haiz Tin-Hungh naaic maaih jienv nyei dorngx qiemx zuqc yiem ninh mbuo maengc, weic zuqc ninh mbuo butv zoih aqv, ninh mbuo butv zoih gaux aqv. Ninh mbuo yaac mv maaih jaax zuqc mborqv, mv qiemx zuqc Tin-Hungh tengx mborqv jaax. Zien nyei nqa'haav dongh Amos gorngv liuz nyei ziangh hoc, Amos zunh bun ninh mbuo ziangh hoc liuz, ninh mbuo yaac mv goiv hnyouv, ninh mbuo yaac mv tiuv hnyouv. Mv baac nqa'haav taux wuov ndaangc maengx Yesu cuotv seix 722 hnyangx wuov, ninh mbuo gorngv mbuox mbuo, gorngv I^saa^laa^en Mienh ndortv, I^saa^laa^en Mienh ziangh guoqv ndortv, ndortv bieqc Assyria, Assyrian, zuqc caangv cuotv deic-bung wuov, ninh mbuo deic-bung zuqc buov nzengc Saa^maa^lie, buov nzengc I^saa^laa^en Mienh. Domh gorx zoux duqv maaih mengh dauh, zoux hlo nyei mienh, butv zoih nyei mienh. Ih hnoi mv butv zoih aqv, mbuo butv zoih yaac ganh dauh nyei butv zoih mi'aqv, benx ganh dauh nyei mi'aqv. Mbuo yaac mv maaih lingc aqv, lingc yaac ganh dauh zorqv mi'aqv. Ih hnoi mbuo yiem jienv wuov dongh wuov ganh dauh gunv mbuo nyei dorngx aqv. Mv maaih deic-bung, mv maaih hnyangx-bung, mv maaih zaangc Tin-Hungh, mv benx mienh benx haaix nyungc, mv benx mungv, mv benx laangz, mv benx biauv, mv benx guoqv, caangv cuotv bieqc I^saa^laa^en deic-bung yietc liuz mv duqv nzuonx ni. Jangx Amos gorngv ninh mbuo mv haih jiez sin aqv, mv maaih haaix dauh njoux ninh mbuo aqv, za'gengh zien nyei. Naaic ndaangc Yesu cuotv seix 700 hnyangx, Yesu cuotv seix daaih daic mingh, ih zanc duqv 2000 hnyangx, ei mbuo hiuv nor, zuqc caangv cuotv I^saa^laa^en deic-bung. Ih hnoi mbuo longc gaax, mbuo hnangv naaiv longc, jiu-baang ndortv njiec. Wuov maengx bung naaic jiu-baang loz-hnoi naaic, zaangc Tin-Hungh mienh buangv nzengc. Ih hnoi jiu-baang kungx-kungx nyei maaih deix ei hnangv maiv mienh. Wuov maengx bung naaic Muslim. Zinh ndaangc yie mbuo daaih nor Meiv Guoqv deic-bung maiv Muslim. Ih hnoi Muslim, Islam. Naaiv mv zeiz yiem naaiv, yiem Ang^gitv, Ang^gitv benx norm gorn baengx sienx Tin-Hungh. Wuov maengx bung naaic Muslim yiem wuov ga'nyiec zoux leiz-baaix, biauv yiem mv njiec aqv. Wuov maengx bung Tin-Hungh mienh leiz-baaix dorngh yiem duqv ziex baeqv hnyangx aqv. Ninh gorngv leih naaic leih doic mv go, leih yietc i block hnangv, yiem Ang^gitv deic-bung. Mv baac mangc gaax Islam zoux leiz-baaix hnangv nor, gueic njiec ndoqv jienv baaix ziangh aanx nyei zoux nyei. Mbuo nyei zueiz jienv eiv mbau nyei, yaac mienh mv oix daaih zoux. Zoux haaix nyungc, zoux haaix nyungc, mbuo cingx gorngv mv naaic gaax zoux haaix nyungc ga'naaiv nor. Mangc gaax jiu-baang, mv daan mbuo jiu-baang jaaix, jiu-baang fih hnangv nyei. Ih jaax hnoi mienh ndortv jienv mingh aqv. Zueiz ndaangc daaih mangc ninh hmien buatc nzauh nyei. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, longc hnyouv Tin-Hungh nyei mienh, jiez gorn nzauh aqv, mv haih njien-youh nyei yiem aqv. Mbuo ganh nyei jiu-baang oc ndau wuov, zinh ndaangc ndau jauv zoux leiz-baaix coc buangv nzengc, ih zanc maiv mienh yiem. Zoux haaix ga'naaiv, zoux haaix ga'naaiv, yie nyei waac naaic se weic haaix nyungc se hnangv naaic. Mbuo maaih zien nyei jauv, longx nyei jauv cingx ga'naaiv mienh mv oix. Yie hnamv daaih mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, taux ziangh hoc mbuo zuqc nzauh aqv. Mv zeiz Amos ganh hnangv. Taux ziangh hoc mbuo mv baac nzauh, mbuo mv baac jangx taux lingh wuonh, lingh wuonh daic, mbuo mv baac zuqc baaux naanc zingx nzung aqv. Yiem hnyouv gu'nyuoz, mbuo mv haih zoux, mv baac mbuo ziepc zuoqv hnyouv nyei lorz Tin-Hungh ih hnoi. Mangc, maaih nyungc mbuo maiv yiem naaiv seix zaangc. Ging-Sou gorngv mbuo yietc zungv kungx morngh. Maaih butv zoih nyei mienh kungx mauv zinh nyaanh. Zinh zoih maaih camv yaac maiv njien-youh. Weic zuqc mauv camv nyei hnyouv, zornc maiv haih dingc liouh. Zinh zoih gunv hnyouv zoux kouv hnangv naaiv. Taux maengx gueix nzuonx seix yaac dorh meih mingh. Zinh zoih maaih camv yaac benx kungx morngh. Baamh gen maaih you nzauh, baamh mienh nyei hnyouv kouv, seix zaangc nyei sic. kaux wuonv Tin-Hungh, maiv dungx zoux hnyouv mbungh mbienv. Tin-Hungh nyei hnamv yie liuz baengh fim. Baamh gen kungx maaih Tin-Hungh nyei hnamv nor, se zaangc corc maiv maaih fih nzaeng. Gengh nyei laengz zingh naaiv Meiv Guoqv fin-saeng camv haic nyei. Ziouv Tin-Hungh za'gengh nyei ceix fuqv bun naaiv fin-saeng gorx ninh porv mengh Ziouv Tin-Hungh nyei jauv duqv longx haic nyei orqc. A'jang fin-saeng gorngv taux wuov Aa^motv Sou da'5 zaang da'7 gorngv taux gorngv meih mbuo zorqv zoux horpc nyei jauv zoi njiec ndau nor. Naaiv orqc nor, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo zoi haaix nyungc ga'naaiv njiec ndau nor, nyei a'leiz se maiv duqv caux mbuo yiem aqv. Yiem ga'ndiev ndau mi'aqv, guangc mi'aqv. Mbuo zoi la'fapv guangc, biux mbuo nyei biauv cing-nzengc longx haic nyei. Mv baac mbuo mv guaih dorh wuov mbuo nyei hnaangx-caeng fai dongh wuov longc duqv nyei wuov, mbuo mv guaih zoi guangc. Naaiv se mbuo zoi guangc nyei ga'naaiv, mbuo mangc duqv buatc nyei ga'naaiv. Zoi la'fapv guangc mangc duqv buatc, maiv zoi hnaangx-caeng, siou jienv hnaangx-caeng, zoi naaiv dangh mbuo mv maaih hnaangx-caeng zouv hnaangx orqc. Dongh wuov mbuo mangc mv buatc nyei jauv se hnangv zuiz se mbuo zoux nyei jauv. Orqc, mbuo zoux nyei jauv, maiv benx nyei jauv mbuo zuqc zoi guangc. Youx mienh hnyouv im nyei jauv zoi guangc, zoi njiec ga'ndiev ndau, aengx caaiv njiec biopv jienv. Orqc, mv baac bun mbuo liouh jienv longx nyei jauv, hnamv mienh nyei jauv, tengx mienh. Zeiz nyei orqc, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaiv maaih i bung, dongh wuov mbuo zuqc zoux nyei se zoux weic bun Ziouv. Da'nyeic nyungc, zoux weic bun ganh dauh. Ziouv Tin-Hungh Ging-Sou maiv mbuox mbuo gorngv meih mbuo zuqc zoux naaiv weic meih mbuo ganh, oix zuqc hnamv ganh. Se Ziouv nyei waac mv duqv njaaux naaic, mv baac Ziouv kungx njaaux gorngv zuqc hnangv nor zoux bun Ziouv, oix zuqc hnangv nor zoux bun ganh dauh. Weic zuqc pou-tong baamh mienh se mbuo kungx maaih hnyouv mauv zoux weic mbuo ganh hnangv. Naaiv se benx zuiz. Ih zanc orqc, yie duqv zoux deix gong caux dongh wuov ga'nyiec nyei mienh, maiv hiuv duqv Ziouv nyei mienh. Maaih dauh dorh naaiv ninh kungx mbuox yie gorngv, meih zuqc zoux weic meih ganh. Meih zoux gong daaih duqv nyaanh, oix zuqc maaiz deix lui-houx weic meih ganh. Oix zuqc mingh maaiz ga'naaiv kuv nyei nyanc weic meih ganh. Nor ninh zanc-zanc nyei hnangv naaic mbuox yie orqc, gorngv se oix zuqc zoux weic deix ganh. Orqc, mienh muoz-doic, mv baac mbuo orqc hiuv duqv Ziouv, mbuo hiuv aqv. Mbuo zuqc la'kuqv ganh, mbuo zoux weic Ziouv, weic mienh muoz-doic. Maaih haaix nyungc dongh wuov mbuo zoux weic Ziouv nor, orqc, maaih 10 diuh lingc Ziouv mbuox jienv, se yiem Cuotv I^yipv Sou da'yietv wuov mbuo zuqc zoux bun Ziouv wuov gorngv, cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Se Ziouv gorngv cuotv liuz Ziouv se maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Se gorngv mbuo zaangc, mbuo mingh baaix zaangc mbuo nyei ong-taaix, naaiv se mbuo zoux dorngc Ziouv mi'aqv. Da'nyeic gorngv, maiv dungx weic ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx. Orqc, mbuo buatc baamh mienh ziex dauh yiem naaiv lungh ndiev nor, ninh mbuo waac fangx, fai maaih deix ninh mbuo zorqv nie daaih nanv miuc-fangx, fai ninh mbuo mingh goix ndiangx daaih zoux miuc-fangx daaih baaix. Naaiv aqv se dorngc Ziouv. Se aengx maaih haaix nyungc dongh wuov mbuo zoux bun Ziouv nyei jauv? Da'faam maaih diuh lingc orqc, Ziouv gorngv, maiv dungx la'guaih longc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei mbuox. Naaiv nyei a'leiz se haaix nyungc? Maaih deix orqc, la'guaih dorh Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox daaih longc, gorngv Ziouv nyei jauv longx nyei, mv baac zien-zien nor zoux nyei weic ganh. Fai maaih deix orqc gorngv, yie yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien laengz gorngv yie maiv duqv zoux hnangv naaiv, houv wuov houv naaiv. Mbuo maiv la'guaih haih longc Ziouv Tin-Hungh mbuox daaih hnangv nor zoux, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox se cing-nzengc haic nor. Liuz aengx maaih haaix nyungc dongh wuov mbuo zoux caux Ziouv wuov? Naaiv yiem wuov da'betv gorngv, oix zuqc jangx jienv longc Dingh Gong Hnoi benx norm cing-nzengc hnoi. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, mbuo leiz-baaix hnoi mbuo mingh zoux leiz-baaix se maiv zeiz gorngv mbuo zoux weic mbuo ganh fai mbuo zoux weic ganh dauh. Mv baac mingh zoux leiz-baaix naaic mbuo mingh zoux weic Ziouv. Naaiv se benx Ziouv nyei buonc. Orqc, mbuo mingh ceng Ziouv, mbuo mingh laengz zingh Ziouv, mbuo mingh muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Orqc, maaih ziex dauh nor gorngv, o, yie mv oix mingh leiz-baaix dorngh. Ninh mbuo daux gaux ndaauv haic. Fai yie mv oix mingh leiz-baaix dorngh weic yie mv oix wuov diuh nzung. Fai yie mv oix mingh leiz-baaix dorngh weic fin-saeng zunh douz gorngv daaih ciouv haic nor. Orqc, mienh muoz-doic, mingh zoux leiz-baaix se benx Ziouv nyei buonc, mbuo zoux weic Ziouv. Liuz naaiv nzunc hnoi nor mbuo daaih mangc maaih haaix nyungc dongh wuov mbuo zuqc zoux weic ganh dauh. Yiem naaiv Cuotv I^yipv Sou 20, 12 wuov orqc, Ziouv gorngv, Oix zuqc tongx nimc meih mbuo nyei diex maac. Se naaiv gorngv taux hmuangv doic nyei jauv aqv. Orqc, mbuo zuqc tongx nimc mbuo nyei diex maac. Liuz aengx gorngv se maiv dungx daix mienh. Nor mbuo gorngv, O, laengz zingh Ziouv, yie mv duqv daix jiex mienh, yie se longx haic aqv. Mv baac se gorngv mbuo mangc wuov siang-ngaengc waac orqc, Ziouv Yesu gorngv se gorngv mbuo mv hnamv mienh, mbuo maaih hnyouv nzorng mienh, naaiv aqv nyei a'leiz se daix mienh, daix mienh nyei lingh wuonh. Weic naaiv orqc nor, Ziouv gorngv se maiv dungx daix mienh se nyei a'leiz maiv daan gorngv kungx sin zaangc hnangv, mv baac ninh mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv orqc, mbuo zuqc gorngv Ziouv nyei jauv bun ninh mbuo, bun ninh mbuo duqv njoux. Yiem wuov 14 se orqc, Ziouv mbuox mbuo gorngv se oix zuqc hnangv nor zoux bun ganh dauh se Ziouv gorngv maiv dungx hienx auv hienx nqox. Naaiv se mbuo maiv dungx mingh hienx ganh dauh nyei auv ganh dauh nyei nqox. Liuz Ziouv gorngv maiv dungx zoux zaqc. Yiem wuov laangz maaih deix mienh orqc, mingh zoux zaqc, mingh gaeqv ganh dauh nyei maeqc, zoux zaqc nyei mienh, ninh mbuo mv zuqc ndortv qaqv, mv baac ninh mbuo mingh limc. Naaiv se dorngc leiz mbuo zoux maiv benx nyei bun ganh dauh. Orqc, Ziouv mbuox mbuo maiv dungx zoux zaqc. Liuz aengx Ziouv gorngv mbuox mbuo gorngv maiv dungx zoux jaav zorng-zengx bun ganh dauh, maiv dungx gorngv waaic nyei jauv bun ganh dauh. Nor mbuo zuqc maaih baengh fim bun ganh dauh, zoux baengh fim bun ganh dauh. Liuz nqa'haav laai da'ziepc wuov diuh lingc gorngv se maiv dungx mauv mienh nyei ga'naaiv, maiv dungx mueic jieqv mienh nyei ga'naaiv. Nor gorngv maaih deix orqc, mbuo buatc mienh gauh butv zoih deix mbuo, mbuo mueic jieqv ninh mbuo, ninh mbuo mingh leiz-baaix dorngh, O, yie mv oix buatc ninh mbuo, yie ziouc mv mingh leiz-baaix dorngh. Hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, mbuo laengz zingh Ziouv weic ninh mbuo duqv longx. Mbuo sienx Ziouv maaih haaix nyungc dongh wuov mbuo zuqc zoux, mbuo zuqc hnangv nor zoux bun Ziouv, mbuo zuqc hnangv nor zoux bun mbuo mienh muoz. Ging-Sou gorngv daaih mengh nyei. Naaiv gorngv mbuo jangx duqv mbuo mingh doqc naaiv orqc, Cuotv I^yipv Sou 20 zaang naaiv oc. Orqc, mienh muoz-doic, bun mbuo muangx Ziouv nyei waac liuz, tov Ziouv Tin-Hungh bun qaqv mbuo, bun mbuo ei jienv zoux orqc. Naaiv da'nyeic norm leiz-baaix faam mbuo aengx buangh jiex. Laengz zingh mienh muoz-doic camv haic, lomh nzoih jiu tong yiem naaiv oc. Maaih 10 diuh Ziouv nyei leiz, Tin-Hungh gorngv, Yie se Ziouv. Cuotv liuz yie, Tin-Hungh, maiv dungx zaangc ganh dauh zien. Maiv dungx weic meih ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx daaih zaangc. Maiv dungx la'guaih longc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei mbuox. Heuc meih muangx ninh waac, heuc yie ei ninh waac. Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac meih caux yie zuqc ei. Dingc gong hnoi benx norm cing-nzengc hitv kuonx hnoi. Ih hnoi mbuo daaih hitv kuonx yiem Yesu Giduc. Maaih 10 diuh Ziouv nyei leiz, Tin-Hungh gorngv, Yie se Ziouv. Oix zuqc tongx nimc mbuo nyei die caux mbuo nyei maa. Maiv dungx daic mienh fai hienx auv hienx nqox fai zoux zaqc. Maiv dungx zoux jaax zorng-zengx caux mueiz jiex mienh nyei jaa-dingh. Heuc meih muangx ninh waac, heuc yie ei ninh waac. Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac meih caux yie zuqc ei. Dingc gong hnoi benx norm cing-nzengc hitv kuonx hnoi. Ih hnoi mbuo daaih hitv kuonx yiem Yesu Giduc.